Tiga kali tiga. Aduh, ke kamar tidur. Mapunduh kén baju, kén buku, kén kamen, kén anu, kén kadén. Hah? Adi kén kadén? Bang keburan, Bang. Sing ada ngundukin cangcang pules, bingung. Bes, Bang. Tiang menunggu. Kos. Bungut kini bas lantang. Kos bawa. Kos. Ada bungut bujuk. Kos. Kos. Dia lantang anggo bawa kang kos. Sing kan hidup rantauan. Maksud kini? Bekos. Kemudian kos. Pasti dong. Mas Cingken. Konden biaya hidup, konden mayah masuk, konden mayah kamar, konden mayah listrik, konden mayah yéh kos kan? Oh. Oh, awang. Ada nak kos, kos kan ada. Belajar hidup mandiri, becang mau yang hidup di kongkang merantau, bé mulih pulang kampung, ngidang sambel kembang di kongkang. Man? Ngai kos-kosan. Oh, nulungin nyama Bali dan itu. Tapi pas mahal. Cang kos pedidi 800 mayah bulan. Wah, mahal. Mahal. Yén cang khusus anak-anak sekolah. Nih, kan? Cukup 300.000. Wah, luar biasa, Ci. Fasilitas lengkap, kamar mandi dalam, dapur dalam. Men pules nih? Di luar. Iya. Lengeh-lengeh, kamar mandi dalam, dapur di dalam, pules di luar, nyewang kamar WC. Men ketimbang manus di sisi, punya ngintip. Wah. Lengeh. Oh, saja, Mas, yo. Bila perlu dah jena galeng. Ngai-ngai, gini lanjut. Lamung nang nang tiang melajah. Hebat. Makin rumah kopi otak tiang pawayah. Asik. Né jani kuliah. Kuliah yang paling ngenyah. Bungut disiapkan. Ah. Ubah-ubah. Apa tancap-tancap? Sing mikir dijo masuk, ane penting payu masalah, ane penting. Ngancak. Ah, ini melengah nih. Ubah-ubah ci gending. Ajab, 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 ane penting kencep. Ci tancap, tancap, tancap bungut ini. Ajab, ajab apa dan itu? Kenapa? Ajab, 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 ah. Siap, cang bisa gitu. Oh, udah siap gitu. Ini sama kaget. Coba tancap, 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 ane penting ngancap. Apa tancap? Sarana bakti. Aduh, ayo diajak. Nah. Sanane ane matancap tamu. Oh, gitu. Oh. Mungkin nak kerauhan. Wah, magenep saja makai. Benjak bisa wantilan kisi dangan. Kiri, hijau.